I le toe taliu mai o le tatou polokalame aua lea i Niumalili, lea sa faasoa le tofa ia Filivaai foi, ia i le tulaga i lana atinae lea o le maumaga, o le talo, o le fai, ia o nisi lava o mea taumafa o lea e toto, ia e tua i ai lona aiga, ia aemaise foi o le tautuaina o le galuega a le Atua, ia ma nisi lava o vaega e faaaoga tatau i ai, ia aua lava le tausiga o aiga i lenei vaitau. A o lea la e faafofoga, ia o lea foi ua faatino e le tofa ia Filivaai le tulaga i le koko. Fai ona e faasoa i le vaega lea faamolemole Fili aua o lea ua maua o lea ua amata ona e galue i le vaega lea o le koko faamolemole. Ia, faafetai. O au ou te le i kosina lou loto, pau lava le mea na alu i ai lou mafaufau maumaga, fai, ia o ufi. Ia e peiseai la ona o lou auala lea e oso mai tafatafa o le togatoto o le toeaina lea o Malae lea na fai lana polokalame i le ai niu malili. Ia ua ou vaavaai la i ai. Ia e i ai taimi e aumai ai si au fanau i inei a manaomia le toto, ou te alu la faatau toto mai ia Malae. Ia, o le togatoto la na na luia au e tatau ona fai si ou togatoto. Ia ma ou mafaufau la i le matua lea ua ou i ai, e faasolo na ou le toe fia manao e, na ou le mafai ona toe faia le maumaga. O lea foi la ua ola ou toto ma, ua fua isi toto, maua le 500 ma ona tupu le togatoto. Ona o lau la vaavaai mamao, ia, a oo ina malumalu le toto, ina pau lava lata mea e fai o lota alu atu teuteu, ia ma sauni loa e fua selesele. E tele la na ou alu ai i o, e le na o au ia le tagata e alu atu e faatau toto ia Malae. So lea ou te vaai i ai tai 2 tai 300 le mea a Malae e maua i totonu e le i atoa se 20 minute. Ia ou faapea loa lea, a e taua la lou alu ou te matamata i mea a lea foi toeaina, e lui ai au o le mea e tatau ona fai. Lea foi e i ai lou fanua ma. Ia lea foi la ua ou sau faataitai, ia ua fua la toto e le tagata. Ia a lea lava ou te mafaufau ou te manao e faaopo atoa le mea lea ou te i ai i le toto. Ia a oo foi i se taimi ae omai nai ou uso ou tuafafine po o fea lava le mea e sau tagata e nofo ai, ia o aga na toto e ola ai ma tausi ai lona aiga. Fia sau toto lea ua i ai i le taimi lenei? Ua ova i le 500 toto lea ua i ai. Ia ae le i taitai ona afa le fanua. E i ai se mafuaaga na ala ai ona e le fiafia oe e galue le koko i le amataga? Aua ou te masalo ana faapea e gauai lou lou finagalo foi i le koko, o oe le isi faiatinae ua matua tele lava le koko. Pei foi lava o le tulaga lea ua i ai lau maumaga. E i ai se mafuaaga ia oe lava ia? Ia pei se i foi lele ona o mea uma pe ta te kopi mai ai i o ta matua. Ou vaai foi e le e le i faia e lou tama le mea. Ia ae taua la lou faalogologo pea i polokalame lea le ai niu malili, lea sa fesili ai ia Malae o le tali a Malae, o mea na vaai na fai e lona tama. A. Ia peiseai la ia au ia, e le i galue ai si ou tama i le koko, na o maumaga lava na, lea ou te molimau o le tagata numera tasi lea i le matou nuu o si au toeaina. I lana tupulaga o lou tama tagata pito galue i inei i lo tatou nuu. Ia peiseai la i lau tilotilo i ai, o le galu'i au ona o malae, talosia. Ia lea foi la ua ou tilotilo taitai e taua tele le fai matamatamata i le polokalame lea. Ia ta te tilotilo ai po o le a se mea ta te e taua tele le kopi mea lelei. Pei foi la na ou faamatala atu lea foi ua e tagai i ai lea ua ou faia le mea ia o laau teufale, ona o lau matamataga i si loomatua lea na fai mai foi lana polokalame i luga o le ai niu maligi. O le a sa oe vaai mamao i ai i lau toga koko? O le a se mea lea e te fuafua? O le uiga foi lea o le tala, o le a sau moemitiga i lau toga koko e tatau ona oo i ai, ia e fua ai foi le lau galue i lenei vaitau faamolemole? Ia, pei se i o le agaga lea e i ai ia te au, ou te manao e faaopo uma le fanua i le togatogo. Ona o lea e pei ona ou talanoa atu, ua ou tilotilo e le tele le seleni e maua mai ai i le koko. Pe a oo ina fua. Malo faafetai. Tusa a fua i ai i le atinae lea e te galue ai, e le tasi se vala. Lea ua e faasoa i le tamaoaiga o le tulaga i le maumaga, o le sosia na faasoa mai e ou tuaa. Lea foi la ua e faataitai i le koko ma nisi o atinae. Lea foi ua molimau Samoa, molimau le tatou polokalame i le tamaoaiga o eleele ia e te nofo ai, vaeatu lau fetalaiga. E mafai ona e faasoa mai sau tuualalo faatama, a o le a foi sa oe fautuaga faafaiatinae ia i le maimoaga a Samoa aemaise lava o tupulaga i le taua o le mea lea o le galue. O le a sa oe tuualalo faatama i lenei vaitau, aemaise ua tele foi, afai e 65 tausaga, o le matua foi lea o lou silafia i le soifuaga faale-talavou. Atonu e taua o ai lava le talavou e faafofoga mai ma lagona le feau, ia atonu o le sao foi lena o le faasoa ma le polokalame o lenei aso. Faamolemole Fili. Ia, faafetai tele. Ia, peiseai o lau lava tuualalo, ia, ou te iloa lava o tatou Samoa e tofu lava tatou ma eleele. Ioe. I lau foi molimau i inei i lo tatou nuu, oka oka le tele o le mau eleele ae leai ni mea o faia ai. Ia, o lau la fautuaga, e tatau ona, o le filifiliga a le loto o le tagata e maua mai ai le mea e tatau ona, a vaivai le loto, e le mafai ona fai se mea. E taua ona maua le lototele e faatino ai se atinae ma, ia e tua lelei. E le gata e e te tua lava i ai oe aua le tausiga o lou aiga, ia ae manao foi ua vaai atu ua tele, ia e mafai ona ave i le maketi, faatau maua le tupe e fai ai foi nisi faalavelave. O le tatou atunuu, alii o le atunuu fai faalavelave le atunuu lenei. Ioe. Malo, faafetai. Viia le Atua, faasao loto taua. Ooh, yeah. Tautaia, eh. Faamalo le pale. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Le gogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua, faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele i lenei foi polokalame, ia aemaise foi ia le agalelei o le Fale o lo Ofisa Faatoaga o lo o lagolagoina le polokalame. Ia, o le tatalo lava ia agalelei pea le Alii ma saga faamanuia tele atu i le Pulega o le Ofisa o Faatoaga, ia ona o lenei meaalofa ua ou taulimaina, ia e fesoasoani foi i se isi vaega aua foi le atinae o lea e aga atu i ai e taumafai aua le manuia o le aiga. Ia, ma le agaga faafetai tele. Lou tautiga. Ka avatu lau ki. Ka male o le pau. Ah. Ah. Ua leva ona e nofonofo. Ua leva ona e nofonofo. Ua leva ona ta nofonofo. Ta nofonofo. Ese foi le ea o nei i le vao. Ah. Ua tele, ua tele lou fia valaau mai le taimi na ou oo ai i le maumaga e te alu atu. Ae e lua lava mea tetele na ou le valaau mai ai. O lou alofa i ou aao, ma e le o ni ofu maumauga lou ofu, o le ofu failoku le ofu na O le mea la lena na ou le valaau mai. Ua ala ai ona le oo atu i tua i le mea lea sa ou. Ae manaia, tele le maumaga. Maumaga ma le koko. Ia a fai atu o lea e sela mai o leaga o oe e fai mai ai pe na o oe. Manaia. Ia o ka alofa atu ai i si koe. Fili. Ia ma lona faasoa o le a tau fai asi koiga e tau faa-involve ai aua lea na ona tau lava o le koiga e tatou i inei. Si o koiga pe i le mamao le, le mamao le tou talanoa. Maila. Maila ma le afa. Leaga e maila ma le afa kau fanua o Fili. E. Ae maila e kau i le mea lea ou te i ai. Laka maila. Ke iloa ke silafia le mea na ala ai ona ou manao ta te omai e fai le polokalame lea. E. Ma ona ou iloa lelei lava. Tasi foi lea o tamaoaiga o le afioaga lea la e susu i ai. Na ou manao la ta te omai, ke faalogo ma e vaai. Aua foi se mea aoga e te alu ma oe i le galuega. A lea ua vaai atu, e sao lava lau mauega ae alu atu matuai e nofonofo lelei aua le faia se mea. Manaia le faasoa. E. O le mea taua o le faasoa a Fili i lau faalogologo, a ota masani mai lava i le mea na fai e ota matua, ta alu lava lea e faaauau. Aua o le maumaga o le maumaga na fai e, o le mea ua masani ai, lea la e faaauau lava e Fili Vaai le manaia o le, o le mea lea o le tali manuia o le maumaga. Ia, ma le atinae foi la lea o le koko. Ia, o le manaia lena o le mea o le a. Ioe. Ia, o le manaia lena o le faasoa lena e fai mai ai ae ua le la uma le tausaga. Ai le toe aoga. Ah. Ia a le toe aoga o le aoga. E ua le talanoa a matua. Ia e le mafai ona iloa e oe le mea a o le taua. Taua o mea lea o le galue. Leaga mea e talanoa mai oe i le galue a. Ia leaga o te le i alu atu e fai ni maumaga. Faifeau. O le taua i lau faasoa, o le faasoa a Fili Vaai. E. E taua mo le mea foi lena o le vaai mamao. Tusa o le mea foi lea aua ne i ota faatamalagia, leaga e le iloa po o fea e aai ai lata fanau i le lumanai. O le uiga foi la lea o lau tala, o saolega vaai Fili Vaai i le mea na ola ai ma tausi ai. Lea foi la e tago e faaauau ma le tatalo, ia i ai se isi o lana fanau e mafai ona faaauau. Ia, o le mea taua, Ioe. e pei ona faasoa Fili manaia o le nofo i uka i le vao. Na o le ala ane lava, maumauga loa. Ala maumauga. Ae le ko ngā mea lea e ke moe i ngā kai. Ko e ke ala ifo e faasaga i le auala tele e koe faasaga i ko ko ngā konga. Ke le iloa la po. Oi malamalama o luma o lou fale e faatau ai au talo. Tusa o le mea la le, tusa o le mea ua ou kelo le mea ua ala ai ona ou toe talu ma E tusa taua i le faasoa Fili Vaai. Tusa taua le na o le fealagi lava tau kogākogo. E fealagi lava faafeiloai le kogākogo i tua o le fale. Ia le iloa po o le a le maumaga e mafai ona fai. Ia ae taua. Faafetai foi i le fetalaiga e Fili Vaai mo le mo le faasoa. E isi la mea taua le koko. E. O le koko. Ia na le pauga le a pauga le atinae lea ou te liga le i o i le i le alataua i le mea le la agai. Ai ke iloa le eleele sili na manuia. I le manuia na a le i ma tagata e e kofia le manuia a le mea na a faapea la e na manuia a ia la koe ngai o na le gofogofo. O le aoga o lou alu atu, a o le a lau mea e fai ke ala koe faamanuia pe a ua le manuia. A o le isi la mea taua, o lea foi ua fai ma le mea lea o le laau, laau kiufale. E. Ia, a o mea foi na faalogologo ai Filivaai ia ma matau. O le mea la lea ua ou tauma ai, o lea e aoga ia Filivaai ta polokalame, ae matuai le aoga ia oe. Tele o tagata o le atunuu le aoga le polokalame, a o le aufai polokalame ua matua le aoga ai. Nofonofo lelei aua. Ia ua maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a le fetalaiga. Ia, po o le tofa ia Filivaai, i Pipi ma Nopalu le lua, o le afioaga o Fausaga Safata. Ia, e tusa o lana faasoa i lana atinae, o le talo, ia, ma le koko lea ua faatino, ia, ma nisi o atinae o lo o faatino i totonu. Ia, o le laufanua foi o lo o galulue, ia, o le faasinomaga na totofi e le Atua. O le taua o le faasoa maimoa ma faafofoga le atunuu, i sosia e faasoa e le Atua, ina ua sisina le mataua o le afu e galue, ia, aua le manuia o aiga o le nuu, aemaise lava o le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua. Atonu o le taua foi le faasoa i le maimoa mai a nisi o tupulaga, aemaise o le faafofoga mai a Samoa, faaosofia moealuaga o le tatou soifua galulue ma le soifua tautua. E pei lava o upu o le amataga ina ua pau le uluai tagata, e ai ma le afu a tatou meaai. A le sisina, e le mafai ona e tali i manuia o le Atua. Faafetai tele fetalaiga ia Filivaai, ia, ma le tausi foi mo le faasoa matagofie aemaise o le tatou polokalame o lenei afiafi. Faafetai le Faleolo o Faatoaga, Ofisa o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia, mo le lagolagoina o le tatou paaga. Faafetai foi le Faleolo o Faatoaga mo le meaalofa e pei ona tauaoina e le aufai atinae o faasoa le tatou polokalame. Maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso, ia se i tau faauma le kipoki koko. Manuia tele lenei afiafi, tofa soifua.